Йӕ тыхы нырма ис, республикӕйы ирвӕзынгӕнӕн службӕ тыхджын къӕвдаты тыххӕй цы хъусынгӕнинаг апарахат кодта, уый. Куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны тӕссаг у тӕрккъӕвдатӕй их ӕмӕ дымгӕимӕ. Ныронг дӕр дзы кӕй федтам, уый дӕр фӕтӕрсыны фаг у. Социалон хызӕгтӕ уайтагъд байдзаг вӕййынц, доны лӕсӕнтӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгтыл кӕй акӕлынц, уыцы кадртӕй. Афтӕ рауад знон дӕр. Их, дымгӕ ӕмӕ ӕнӕрынцой къӕвда горӕты уынгтӕ цӕугӕдӕттӕ фестын кӕнынц. Къӕвдайы дон кӕуылты хъуамӕ цӕуа уынгтӕй, уыцы канализацийы хӕтӕлты уавӕрыл та чи нал сдзырдта, иу ахӕм нал баззад. Быронӕй нал зынынц ӕмӕ дзы дон дӕр нал лӕдӕрсы. Уымӕ гӕсгӕ тыхджын къӕвдайы рӕстӕг адӕмы хӕдтулгӕтӕй дондзӕуӕг наутӕ рауайы. Ӕмӕ ахӕм уавӕр иу къӕвдайӕ иннӕмӕ кӕд банцайдзысты, уый адӕмы бӕрны нӕй. Фӕлӕ сӕрды райдиан арв ӕмӕ зӕхх кӕрӕдзийы кӕй фӕхойынц, уый нӕ иу азӕй иннӕмӕ ферох вӕййы.